Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi anda yebɣu yili, zdaxel n tmurt taqbaylit neɣ berra i tmurt taqbaylit. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, Ḥsen Valenciennes, Ḥsen g Ulma, Ḥsen g Uqbu, la vallée, la Soummam. Ass-agini zemreɣ ad qebḥeɣ ciṭuḥ, yeɛni ulac fell-as. Amɣar ma iqbeḥ-d, amek i s-neqqar? Ad s-neqqar yeffeɣ-it leɛqel, yeffeɣ-it leɛqel umɣar-nni, atan ṣṣbeḥ-agi daɣenni ur yessin acu i d-iqqar. Ihi ass-agi waqila aql-aɣ le 17 janvier 2025. Axemmem-inu, acḥal ayagi ttnaɣeɣ belli ɣef yigad-nni ifirmin akken zdaxel texxamin i ṭṭlam, kksen-asen même allen-nsen, ur skident ara, ur ẓerren ara, ur sellen ara, ur d-heddren ara. I leɛǧeb lbaṭel am wagi anda ara tafem a Leqbayel? Yerna nekk ar ɣur-i ass-agi acuɣer i bɣiɣ ad d-iniɣ ad qebḥeɣ? Axaṭer Leqbayel akka mačči am nekki. Nekki acḥal ayagi d-iniɣ ɣef teqbaylit, ɣef tmurt taqbaylit. Win yebɣan ad d-yini xaṭi mačči akka a Ḥsen Valenciennes, ad d-iruḥ ad yi-d-iqabel, ad yi-d-itilifuni, neɣ ad yi-d-yini anda ara nemlil, ad nemlil. Belli ad as-d-mleɣ ddunit-iw kamel fkiɣ-tt i tmurt taqbaylit. Yella yiwen zzman ifirma-nni tameqqrant akk, ttwakelxeɣ. Nniɣ-t-id acḥal iberdan. Deg le mois d'août 1980 i uɣaleɣ d aqbayli. Anẓad ucekkuḥ-iw, anẓad ucekkuḥ-iw ur yeqqim ara deg lfirma-nni tameqqrant. D ayef ur ḥemmleɣ ara ad d-adreɣ même isem-is. D aqbayli. D acu, aql-aɣ newweḍ ar lweqt d Leqbayel nniḍen i yebɣan i Leqbayel yellan deg lḥebs belli ur tteffɣen ara. Mačči d awehṛani, mačči d aqṣemṭini, mačči d aɛennabi i yebɣan ad qqimen Leqbayel zdaxel leḥbus. D aqbayli am netta. Yerna d-qqaren d aqbayli, nekk ar ɣur-i. Aqbayli ara yesɛun rebɛa yismawen. Rebɛa yismawen. Yella yiwen zzman, yella yiwen lweqt heddreɣ-d ɣef tlata yismawen. Nekk i sɛiɣ tlata yismawen-nni. Amek i sɛiɣ tlata yismawen-nni? Asmi d-iluleɣ, semman-aɣ les Français musulmans d'Algérie. Tlata. Les Français musulmans d'Algérie. Qqel nɛawed isem. En 1962 nɛawed isem. Les Algériens arabes islamiques. L'Algérie tuɣal islamique. Les Algériens arabes islamiques. I tura llan Leqbayel d wigi i yunfen akka i waytmaten-nsen deg lḥebs. Sɛan rebɛa yismawen. Rebɛa. Ad k-d-yini d aqbayli, algérien, arabe, islamique. Rebɛa. D aqbayli, algérien, islamique, arabe. Rebɛa. Ḥsen Valenciennes yesɛa tura sin. Ḥsen Valenciennes yesɛa sin yismawen. Wigi nniḍen ɣelben-iyi s sin. Amek i sɛiɣ sin yismawen? Ḥsen d aqbayli, tmurt taqbaylit. Sin. Drapeau n tmurt taqbaylit, il est là. Le MAK. Ihi, amek ara sen-semmiɣ i wigi d-iqqaren akka? Amek i sen-semmaɣ? Amek i ufiɣ abrid ad sen-semmiɣ, ad sen-uqmeɣ ismawen? Yerna teslem i yismawen-agi ara d-iniɣ akkagini, Tzemrem ad tafem deg zik ur t-nḥemmel ara mliḥ yisem-agi. Wigi d-iqqaren akkagi, l'Algérie indivisible, tamurt ur tettwafraq ara. Teẓram amek i llan? Am urgaz-nni yessawḍen 25 sna deg leɛmer-is, yezweǧ, yewwi-d tameṭṭut, iga-ra yezdeɣ ar baba-s d yemma-s, iruḥ yezdeɣ ar tḍeggalt-is. Amek i s-semman? Iruḥ deg taddart-is, ar taddart-nni ansa d-yewwi akken tameṭṭut-is, iruḥ yezdeɣ ar tḍeggalt-is, neɣ aḍeggal-is. Neqqar-as yezdeɣ ar tḍeggalt-is. Am akken ur yezmir ara i yiman-is, ur yezmir ad yeqqim ar yemma-s-nni i t-id-yurwen akken d baba-s, iruḥ yezdeɣ ar tḍeggalt-is. Winna yesɛa-d dderya dinna ar iḍulan-is, amek ara ilin warraw-nni-ines? Ur ssinen ara taddart-nni-ines, lfamilya-nni n baba-tsen. D xwal-nsen kan i ssnen. Kkren-d ar xwal-nsen, deg taddart n xwal-nsen. Ihi d tin i yeḍran i Leqbayel-agi-ni i d-iqqaren akka, Lezzayer ur tettwafraq ara. Widak n yergazen imi qqaren akken yezdeɣ ar tḍeggalt-is. Est-ce que zik Leqbayel ḥettben-ten d irgazen? Llan daɣen yergazen nniḍen, Leqbayel daɣen nniḍen, i tagini d ayen imi d-cfiɣ a Leqbayel a Tiqbayliyin. Aql-i mačči d argaz yesɛan 20 sna deg leɛmer-is, ha? Rebɛa iberdan, 20, 20. Rnu-yas rebɛa. Cfiɣ-d i wakka a Leqbayel. Yella yiwen n lweqt taddart n Gulma, ad wen-d-hedreɣ ɣef taddart-iw anda luleɣ. As nruḥ arma d les années 49, 50, 51, 52, 53, cfiɣ-asent i wa. Deg Gulma, deg taddart-iw Gulma, deg yergazen yesɛan deg 25 sna, ruḥ d asawen arma d wid mi neqqaren deg teswiɛt-nni yecka timẓiyaḍ, argaz yesɛan 50 sna, gar wallen-ik ad tḥesbeḍ d amɣar. Nutni mazal-iten deg 50 sna, 45, 60 sna, nettarra-ten d imɣaren. Ṭṭalay deg-sen d amɣar. Nekni axaṭer mecṭuḥit. Deg taddart n Gulma deg les années-nni, jamais ẓriɣ a Leqbayel a Tiqbayliyin. D lmuḥal ẓriɣ, muḥal cfiɣ-d i wergaz ur nesɛi ara cclaɣem. Ulac argaz n Gulma, deg taddart n Gulma, deg les années 50, ruḥ arma d 55, ruḥ arma d asawen i wakken imi cfiɣ, ulac argaz ur nesɛi ara cclaɣem. Awi-d kan ad yesɛu 20 sna d asawen. Ulac tamart. Tamart, xas ad qqimen tmenya ma 10 yam akkagi, ad ffɣen ṣṣbeḥ ar lǧameɛ, wa ad yettseṭṭil i wa, ttseṭṭilen tamart. Tamart ulac icumar. Jamais sfiɣ-d i yiwen Gulma yesɛa acamar ar madda. Ulac. Cclaɣem ulac argaz ur nesɛi ara cclaɣem. I yuɣal taluft aql-aɣ deg 2000. Les années 2020 et 2015, deg 2000, deg 62 ar ass-a, deg 62 ar ass-a. Xaṭer tura, llan yergazen acamar, Gulma, llan yergazen s ucamar ar madda, ulac cclaɣem. Yella kra tfehmem deg lfilm-agi? Yella kra tfehmem a Leqbayel? D acu i ixedmen akka? Qqareɣ-t-id daymen. Tilufa, ilaq ad s-txemmem, ad tqisem, ad testeqsim igad yellan akka am leɛmer-iw, ddaw-iw, deg leɛmer-iw, nekk ḥseb-iyi Rebbi deg leɛmer-iw d asawen. Xaṭer llan igad yellan ar iḍ-a deg 86, 87, llan igad yellan ar iḍ-a deg 90 sna. Steqsit-ten a Leqbayel, ad ken-ihdu Rebbi, yal taddart. Ama d tamɣart, ama d amɣar, steqsit ɣef wagi d-iqqar akka Ḥsen Valenciennes, ma d ṣṣeḥ. Mi taluft deg 62 ar ass-a, kulci ibeddel. D ayen i wen-d-qqareɣ daymen, toujours, le 1er novembre 54, ibeddel kullec. Nesɛedda 8 snin-nni. Lgirra, les canons, le bombardement, la torture, leḥbus, tarewla, kra yellan d lxuf yella. 8 snin. Ibeddel kullec. Yewweḍ-d 62, nekcem deg widak-nni, tbeddel isem tmurt. Xaṭer aqbel 62 tusemma les Français musulmans d'Algérie, 62 nuɣal l'Algérie arabe islamique. Zdat ay atmaten, les Algériens, tamurt arabe islamique. Tlata daɣen yismawen. Deg imir, armi 2000, armi d le 16 février 2019, banent-d tigi. Tagi, tigi yerwin ddunit, deg wasmi d-nnulfant tigi tura, ṣafi 15 n sna-agi neɣ qrib 20 sna deg mi d-nnulfant, mi kemmlent abrid, deg le 16 février 2019, d tid i ixedmen akka, taluft-agi i ɣ-newweḍ akka tura ɣer Leqbayel a Tiqbayliyin. Ihi, ineḥbas-nneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, d wigi i izedɣen akka ar tḍulatin-nsen, wigi i iruḥen akka zedɣen gar ay uqem axxam. Xaṭer llan même igad ixuṣṣen. Asmi ara tezweǧ baba-s d yemma-s, uqmen-as axxam, llant tiswiɛin, aseggas ɛamayen, ticki d argaz iẓewren, yessen d acu i lmeɛna n uxxam, itteffeɣ ɣef baba-s, ixeddem taxxamt iman-is. Llan wid nniḍen, yeqqim ar baba-s, yeqqim ar yemma-s, yurew-d dinna deg uxxam baba-s d yemma-s, baba-s yuqem-as taxxamt nniḍen, yezdeɣ daymen deg yiwet lḥara ar baba-s d yemma-s. Llan yergazen nniḍen yebɣan l'indépendance, tagi mi neqqar l'indépendance, istiqlal. Zewǧeḍ tuqmeḍ taxxamt, ilaq ad tiliḍ iman-is. Bɣiɣ d-qqareɣ akkagi, la Kabylie tebɣa ad tuqem axxam iman-is. Ad nexdem axxam iman-nneɣ. Alors, llan wid nniḍen ur yezmir ara i yiman-is akk, ar baba-s d yemma-s. Yufa qqaren-as ɛni mačči akka, neɣ ur tezwireḍ ara, neɣ tameṭṭut-nni-ines, tdewwer-as aqerru-ines, yya kan ad nruḥ ɣer imawlan-iw. Aḍeggal-nni-ines yebɣa, am akken yewwi-d acrik. Tessnem d acu i d acrik? Yella yiwen zzman, yiwen yesɛa les moyens, yeẓwer, yesɛa lmal, yesɛa aya, yesɛa akal aṭas, yettruḥ ad d-yaɣ acrik. Qqaren-as ameksa, ad d-taɣeḍ ameksa ara k-iksen lmal, k-iksen ulli, tiɣeṭṭen, amaɛiz, abeqri. Wala argaz-nni tewwi tmeṭṭut-is ar uxxam baba-s, izdeɣ ar tḍeggalt-is. Awal sin kan akin, leflani izdeɣ ar tḍeggalt-is. Ay tura, llan yergazen, acamar annect-ilat, cclaɣem ulac. Ihi a Leqbayel, ay igad i yellan ur zdiɣen ara tiḍeggalin-nsen, ay igad i yebɣan ad sɛun sin yismawen kan, d aqbayli, tmurt taqbaylit, ata ubrid. Ubrid. Abrid n ṣṣeḥ. Belli wigi i yellan akka deg leḥbus akk, d argaz d tameṭṭut, bɣan belli ad zedɣen iman-nsen, bɣan belli ad uqmen axxam iman-nsen, ad ilin deg uxxam-nsen, d nutni i ccifan deg uxxam-nsen, d nutni ara yekumandin axxam-nsen, d lhedra-nsen i bɣan ad tili deg uxxam-nsen, deg taddart-nsen, deg uzniq-nsen, deg tmurt-nsen, bɣan ad ilin indépendants iman-nsen. Ihi, aqbayli yesɛan cclaɣem, ur yesɛi ara tamart, ur yezdiɣ ara ar tḍeggwalt-is, ad d-iruḥ ar da. Voilà. Ihi neɣ mulac, Ḥsen Valenciennes, ilaq ad as-tessurfem ass-agi-ni. Am akken ahat tzemrem ad s-tinim yemken amɣar-agi ur yeṭṭis ara lɛac akken iwqem, ikker-d ṣṣbeḥ-agi, ala d-ittnaɛil deg igad yesɛan acamar, ur sɛin ara cclaɣem, neɣ igad i izedɣen ar tḍulatin-nsen. Yufa taḍeggwalt-is ay axir n yemma-s. Yufa taḍeggwalt-is ay axir n baba-s. Tura, lukan ur ḍurren ara, xaṭer ḍurren leɛbad yellan akka am nekki, nekk ufiɣ ḍurren-iyi. D wigi i izedɣen akka ar tḍulatin-nsen i yi-ḍurren, wala awehrani, wala aqsenṭini, wala aɛennabi, la win izedɣen deg Tbessa, neɣ deg Beskra, neɣ deg Tugurt, neɣ deg Ǧelfa, neɣ deg Leɣwaṭ. D netta i yi-iḍurren. Iḍurr-iyi mliḥ mliḥ. Tura acu ara sen-d-iniɣ? Ay igad izedɣen ar tḍulatin-nsen, fehmem-iyi-d awal-agi, wid i yi-d-iqqaren l'Algérie ur tettwafraq ara. Alors semmaɣ-awen d igad izedɣen ar tḍulatin-nsen, ar uḍeggal-nsen. Ihi, ar ɣur-i, ar Ḥsen, taqbaylit ur tettwafraq ara. Lɛebd ara izedɣen ar tḍeggalt-is, ar uḍeggal-is, ur zmireɣ ara ad s-semmiɣ d aqbayli. Lɛebd ara yesɛun acamar, iseṭṭel cclaɣem-is, ulac n cclaɣem, nekk ar ɣur-i ur zmireɣ ara ad s-semmiɣ d aqbayli. Neɣ lɛebd ara iɛeddin deg 25 sna d asawen, 30 sna, mazal ur yuqim ara axxam. Ur zmireɣ ara ad s-semmiɣ d argaz aqbayli. Ihi tlata-agi i d-semmaɣ akkagini, tura ma d agla tebɣam ad d-neɛlem Ḥsen-agi n Valenciennes, Ḥsen-agi deg Uqbu, Ḥsen-agi deg Ulma, nɛellet-iyi-d, walakin nekk aql-iken ur d-nɛileɣ ara. Nniɣ-d kan belli ur sɛiɣ ara lkuraj ad ken-ḥesbeɣ d Leqbayel. Axaṭer tɛemmdem, tefkam afus n wigi yerkan akka deg leḥbus, d lxalat d yergazen, tefkam afus. Ṣafi ɛamayen-agi, waqila aṭas i yi-ẓran s tqendurt n tmurt taqbaylit, s tqendurt taqbaylit, s tmeḥremt taqbaylit. Ruḥeɣ belli ad d-ɛiwneɣ tameṭṭut-nni, imi d-yerra akken yelli-s directeur n l'école, ini-as ur tkeččem ara s tqendurt-agi n Leqbayel. Teẓram tura a Leqbayel d acu i yexdem? Le 16 février 2019, teẓram tura yennayer, amek i izad taqendurt n tmurt n Leqbayel, amek i tzad, amek i tuli. Aseggas-agi n 2025-agi-ni, meḥsub tmenya n wussan d lhedra ɣef yennayer. Anef i wawal, 1980 drus aya. Ça fait 40 ayagi. Yiwen uqbayli ur d-yettader ara awal azul. Tura anwa ur t-id-neqqar ara? Iɛennabiyen, iqsenṭiniyen, iwehranen qqaren-d azul. Yyaw a Leqbayel, ur ttelḥaqet ara afus deg lerwaḥ-nwen, ur ttelḥaqet ara afus deg waytmaten-nwen. Aql-i nniɣ-d aytmaten, nniɣ-d ddur i d-nniɣ aytmaten. Awal n gma-k, awal n tiddukla d wa. Tebɣiḍ ad iliɣ, ad tiliḍ d gma? Ruḥ awi-d ta. Tebɣiḍ ad tiliḍ ndukkel? Ruḥ awi-d ta. Zdeɣ anda k-iɛǧeb. Ticki ara tesɛuḍ ta, ɛeqleɣ belli teddukleḍ, ɛeqleɣ belli aql-ik d gma. Xas mačči kifkif-aɣ ṣṣifa, mačči kifkif-aɣ leɛmer, mačči kifkif-aɣ taddart, nekki deg Uqbu, i kečči deg Lwad Ɛisi, neɣ deg Bni Dwala, neɣ deg Lezzayer, neɣ deg Cclef, neɣ deg Leṣnam, neɣ deg Wehran, d aqbayli, d aɛennabi, aql-ik deg Bgayet neɣ deg Tizi Wezzu, walakin imi tesɛiḍ tagi, aql-aɣ neddukel. Xas ur d-tselleḍ ara i ṣṣut-iw, ur d-selleɣ ara i ṣṣut-ik, walakin neddukel. Azekka balak ad nemlil deg ubrid, ay d-tessufɣeḍ ta, ay d-tessufɣeḍ ta, aql-aɣ neddukel. Ihi, zemreɣ ad d-iniɣ, wigi izedɣen akka ar tḍulatin-nsen, ad s-d-ɛiwdeɣ. Xaṭer d awal, wigi izedɣen akka ar tḍulatin, nekk ɣur-i d widak-nni i d-iqqaren akken, selleɣ-asen deg les lives, atan mnayen din. Lezzayer ur tettwafraq ara. Neɣ ad ak-d-inin d acu ara nečč. Ticki ad tḥerseḍ belli ad tiliḍ iman-ik tamurt taqbaylit, ad ak-d-inin d acu ara nečč. Ad tuẓumeḍ. Aya ur d-tefsireɣ ara akk. Nekk ɣur-i belli ad yili wa, ad nili iman-nneɣ deg uxxam iman-nneɣ, ur nsett acemma akk, ad neqqim i ccer. Voilà. Ad nexdem la grève de la faim, ulac lmakla. Arma nemmut akk, yiwen ur d-ittɣima. Ur tqebblem ara ad nemmet, ha? Tebɣam daymen ad nečč, ad nečč, ad nečč kullec, ad nečč tiɛesbanin, ad nečč icfen, timsemmnin, lgaṭu, kullec. A win ad d-yas s leqraya lɛali, lmakla, tmurt taqbaylit. Ad d-as ad nexdem les écoles lɛali, leqraya lɛali. Tamezwarut leqraya, lhedra-nneɣ. Ad nesseɣres belli ad d-teffeɣ leqraya lɛali. Nniɣ-t-id akka acḥal iberdan. Imi ara awḍen iqraren-nneɣ deg 10 snin d asawen, ad ɣren lluɣat nniḍen i yettawin ala tiknuluji, ala lɛilm. Ad ɣren l'anglais, ad ɣren ccinwa, ad ɣren la Russie, ad ɣren lefransi, ad ɣren l'italien, l'espagnol, ad ɣren belli ad d-nessufɣet les génies ara ixedmen tamurt, ara k-d-ifken makla, kullec deg l'éducation, kullec l'enseignement, tmurt, leqraya ara texdem tmurt, i tamezwarut, leqraya tamezwarut deg warraw-nneɣ, i s ara yaweḍ deg 6 snin, imi neɣ 5 snin, imi ara yekcem ar leqraya à l'école, d taqbaylit i s ara yeɣɣar ar Leqbayel. Ihi, ay igad izedɣen ar tḍulatin-nsen, ay igad yettaǧǧan acamar ttsettin cclaɣem-nsen, ay igad iɛeddan deg 25 sna d asawen mazal ur uqimen ara axxam. D acu-ken? Anta lǧiha i tellam? Ur tellim d tameṭṭut, ur tellim d argaz. Ihi, ass-agi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen aṭas. A umɣar-agi n Valenciennes, izɛef ciṭuḥ ass-agi. Surfet-iyi, ad d-iniɣ awal amezwaru. Vive le MAK. Vive la Kabylie indépendante. Vive imeɣnasen n le MAK, kra n wanda yella. Kra n wanda yella wergaz neɣ tameṭṭut irefden sa, ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant i kra n win yesɛan sa deg lǧib-is. Kra n win yesɛan ta deg lǧib-is, neɣ kra n win i yebɣan, yebɣa ad tili tmurt taqbaylit iman-is, mi gad yellan deg berra i tmurt taqbaylit, ilaq ad d-ibeyyen iman-is. Ma d igad yellan zdaxel tmurt, bɣan l'indépendance, deg teswiɛt-agi ur d-qqaret acemma. Ur d-ttbeyyin ta, xas tesɛiḍ-tt, ffer-itt deg lǧib-ik. Ilaq ad tt-tesɛuḍ, mi ffer-itt deg lǧib-is. Tesɛiḍ leɛlam-agi, ffer-itt deg lǧib-ik. Ma d igad yellan deg l'Europe, deg l'Amérique, ilaq ad d-teffɣem s-a. D igad yellan zdaxel tmurt, ma tufam abrid, nniɣ-t-id yakan deg la vidéo, amek ara d-teffɣem ɣef saɛtin n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ad tuqmem tlata leḥruf-nni ɣef ṣṣur, neɣ deg tewwurt n lǧameɛ, neɣ deg tewwurt n l'école, neɣ deg tewwurt n lqahwa, le MAK. Ketbet le MAK. Mi mdem-d cwiṭ n lplat, neɣ ayen tufam. D akeryun, d ayen ad testɛet, xedmet le MAK. Belli ad d-iban le MAK yella yal tiɣmert. Belli tebɣam belli ad tili tmurt taqbaylit iman-is, xedmet awal-agi. Ur ttnaɛayet ara, ur heddret ara, mais tzemreḍ ad tekkreḍ. Widak-nni yettbekkiren akken ṣṣbeḥ ad ẓallen deg lǧameɛ, ya ddan ccix. Llan igad yebɣan ad ilin indépendants. Mačči akk i t-bɣan. Mačči akk i zedɣen ar ḍulatin-nsen, llan yergazen d acu, yella lxuf mliḥ mliḥ. Alors, imi tettedduḍ ar lǧameɛ, mazal ur yuli wara wass, belli ad tẓalleḍ ṣṣbeḥ. Tɛeddaḍ zdat yiwen ṣṣur, neɣ zdat yiwen lḥiḍ, neɣ deg lǧameɛ, ddem-d akeryun, xdem lemmak. S lḥerf-nni, s lluɣa-nni i sɣaren akken deg 62 ar ass-a, d taɛrabt, neɣ s leḥruf-agi n trumit, neɣ s leḥruf-agi n teqbaylit. Xdem s lemmak, tɛeddiḍ, yiwen ur k-id-iẓer. Azekka-nni lɣaci ad ẓren, ay, yella lemmak da, yella lemmak dihin, yella lemmak ɣef uẓru-yinna, ɣef ẓẓerb-inna, deg lḥara-yinna, yal tiɣmert. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ilaq-aɣ ad d-nessufeɣ tineḥbas-nneɣ. Ilaq ad d-ffɣen ineḥbas-nneɣ. Lḥaṣun, ma d Ḥsen Valenciennes, ata meḥsub ur d-ssefrayeɣ ara lehdur akken iwqem, surfet-iyi, walakin ad nnaɣeɣ arma ffɣen-d akk ineḥbas-nneɣ, maɛac ad ay-d-teslem. Maɛac ay d-teslem akkagi akk i nneɛlat i ken-id-ttnaɛileɣ, yeɛni ur d-nɛileɣ ara. Bɣiɣ belli ad nilit akka a Leqbayel, a Tiqbayliyin, belli arraw-nneɣ ur ttmettaten ara deg lebḥur. Irgazen-nneɣ d lxalat-nneɣ ur ttilin ara deg leḥbus. Irgazen-nneɣ d lxalat-nneɣ yettmenṭaren deg tmura tiberraniyin, ad d-uɣalen akk ar wakal-nsen, ar yixxamen-nsen, ar tudrin-nsen, belli ad ɛicen s ucraha, s taḍsa, s lḥeqq, ad nexdem s lḥeqq a Leqbayel. Axaṭer d acu i ten-iwwin ad rewlen deg tmura-nni? Axaṭer d lbaṭel. Ilaq-aɣ nekni s Leqbayel nesɛa irgazen ara d-yerren lḥeqq, ara ixedmen lḥeqq, ara ɣ-ixedmen belli ad nḥemmel tamurt taqbaylit. Xaṭer tamurt taqbaylit-nni teṭṭalab-d kan wara tt-iḥemmlen. S wakal-is, s ttjur-is, s idurar-ines, s luḍut-ines, teṭṭalab kan wara tt-ixedmen, ad tt-iḥemmel. Ad ɣ-tḥemmel ula d nettat. Neqqar daymen ifellaḥen, lḥeqq-as i lqaɛa ad k-d-lḥeqq. Ihi, ad s-nefk lḥeqq i lqaɛa-nni, ad tt-nxedmet, ad ɣ-d-terr, ad ɣ-d-tefk d acu ara nečč. Attan lmakla tewweḍ-d a Leqbayel. Fiḥel ad d-teqqarem ulac d acu ara nečč. Ad wen-d-tefk lbenna, lxedma, belli ad s-nleḥqet i wakal-nni n tmurt taqbaylit, belli ad aɣ-d-yerr, ad d-yini imi i d-leḥqem, ad wen-d-leḥqeɣ ula d nekki. Ihi, attan deg 28 dqiqa a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ad d-iniɣ, vive tamurt n Leqbayel, vive la Kabylie indépendante, vive le MAK, vive imeɣnasen n le MAK, kra n wanda llan, i leɛnaya-nwen, ay imeɣnasen n le MAK. Zegdet-d ayen din, ayen din, xedmet-d ayen din, les lives. Ur ḥebbset ara. Win yufan amek ara d-ihder, ihder-d. Ma d Ḥsen Valenciennes, aql-i nniɣ-awen-t-id yakan. Yal lǧemɛa ttruḥuɣ-d ad ttẓallaɣ 30 dqayeq, 25 dqayeq, 40 dqayeq yid-wen. Win iḥemmlen, ula d nekk ḥemmleɣ-t. Ḥemmleɣ akk medden. Ḥemmleɣ tamurt-iw taqbaylit. Ḥemmleɣ lhedra-w taqbaylit. Ma tebɣam ad tamnem, ay acki ara d-heddreɣ s lhedra-agi wen-d-heddreɣ akka, ẓriɣ belli d ayla-w, d tagi i tesseḥfeḍ temɣart n gma, ad tt-yerḥem Rebbi, d baba, d taddart-iw n Welma, d tagi i sḥefḍen. Taqbaylit-agi d-heddreɣ akkagi, igad yellan deg Sidi Ɛic, arma d Tazmalt, arma d Yu, ad fehmen yal awal, axaṭer d tagi i d-heddreɣ, la vallée de la Soummam, yeɛni nhedder, nfehhem akk lhedra, même ṣḥab Tizi Wezzu, Ad d-yenṭeq, ad d-yini kan tfehmeḍ-iyi-d, atan ɛeqleɣ-t d Tizi Wezzu, neɣ winna n Bgayet ad d-yini kan azuḥ, atan ɛeqleɣ-t n Bgayet, nefhem taqbaylit d acu, tella deg Jijel, arma d Bumerdas, arma d Bwira, llan wawalen i mačči kif kif, mais imi ara tili tmurt taqbaylit iman-is, ad nxedmet likul, ad nesɣer arraw-nneɣ imecṭuḥen ad ruḥen ar leqraya, 10 snin après, 10 snin umbeɛd, ur tettafeḍ ara lfiraq gar win yellan deg Jijel arma d Bumerdas, arma d Leṣnam, ruḥ akkin i Lezzayer. Ihi, attan deg 30 dqayeq, surfet-iyi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ttḍuleɣ fell-awen, ttɛeṭṭileɣ fell-awen aṭas, aṭas, walakin s lbenna tameqqrant i s-iwen-d-heddreɣ. Xas nniɣ-d akkagi i kra n werbaɛ, i wid izedɣen ar tḍulatin-nsen, uɣalet-d ad tzedɣem d baba-twen d yemma-twen. Wagi d awal-iw aneggaru, uɣalet-d ad tzedɣem ar baba-twen d yemma-twen, u lbaqi aḍeggal-nwen, taḍeggalt-nwen, ad d-kkren warraw-nwen dinna, ad iruḥ yisem-nni n baba-tsen, ad ɛewqen d acu-ten. Ihi, tanemmirt, ar ass n lǧemɛa i d-iteddun, ma ddreɣ.